nou bilten nouvel pour sa Dimans 7 Desanm. Dan bilten tanto, Mita Charlette i ganny rekonnet konman meyer volonter endividyel pour lannen 2019 par platform sosyete sivil CEPS, tandis ki lorganizasyon Les Li Viv i meyer lasosyasyon volonter. Siklonn Delma pe an se moman donn en pe divan Aldabra e Astove e pe kit bann zil pros e Mahé dan en letan kler. Plis ki en swasantenn Sri Lankais ki viv e travay Sesel in ozordi fer zes saritab e donn disan. Bilten an detay, sa lannen platform sosyete sivil CEPS in azout de nouvo kategori dan kad rekonpans ki donn bann volonter. Sa i rekonpans pour meyer lasosyasyon e rekonpans Archil Luc Kwame. Sa i fer ki i annan trwa award e trwazyenm edisyon seremoni award volonter CEPS ki ti fer kot lotel Eden Bleu yer swar. Trwazyenm edisyon award volonter CEPS in koensid avek Lazournen Enternasyonal Volontarya ki ti Zedi le 5 Desanm. Premye edisyon sa award ti fer an 2015 kot Madanm Rosemary Elizabeth, ki responsab WASO, Women in Action and Solidarity, ti vin premye volonter pour ganny sa award. Lannen answit, meyer volonter ti Msye Justin Freminot. E lannen pase, CEPS ti pran desizyon pour fer sa levennman vin tou le 2 zan. Pour tou bann volonter, lo non CEPS, mon dir zot mersi pour zot bon travay. Menm si ou travay pa ganny aksepte ou rekonnet ozordi, an Angle nou dir never give up, oubyen an Kreol nou dir pa les tonbe. Demen i en lot zour, me sa zour pou arive kot ou pasyon ek ou zefor pou ganny rekonnet. Serten nou, nou annan diferan lopinyon lo en tel award pour volontarya. Menm i annan ki pa kontan pibliy sa ki zot fer. Sakenn i annan son swa. Me manm CEPS in war li, in vwar ki nou konman en platform i bezwen valoriz nou bann volontarya. Volonter, annou kontinyelman reste angaze. Angaze dan lalit pour drwa nou bann sitwayen. Angaze pour nou koz pour bann ki pa kapab koze. Angaze pour ed bann ki pli feb dan nou sosyete. Angaze pour redres fabrik sosyal nou pei e angaze dan proteksyon nou pei e nou leritaz nasyonal. Premye kategori volonter pour ganny rekonpanse ti kategori endividyel. La ti annan de madanm ki ti'n ganny nominen. Madanm Françoise Larue, fondater Surviving Arc, en lasosyasyon ki fer aktivite pour zanfan, sirtou pandan vakans, e ki osi manm lezot sosyete sivil konman NATCOF e ASFF. Dezyenmman, sete manmzel Mita Charlette, en manm WASO ki'n en volonter pandan 13 an e ki pas bokou letan avek bann dimoun aze. Ganyan ti manmzel Charlette ki'n resevwar en tyek 50 000 roupi avek Pilear Group, en tiket ale-retour dan destinasyon Air Seychelles e en trofe avek CEPS. Mon pa ti ekspekte si mon pou ganny sa pri mwan, me selman, ou konnen, determinasyon, lankourazman e tou, en. Me selman sa pri ki mon'n gannyen, servi mwan avek mon bann dimoun ki mon sit toultan mon pe al kot zot. Preske tou le de Dimans mon pe al Notice Point granmaten kot mon bann elderly, mon pe donn zot breakfast, en pti keksoz. E menm lasemenn mon pase, mon ed zot. Sa ki zot annan, sa ki zot manke, mon donn zot. Mon pou donn zot, mon partaz ek zot. Sa ki mon aim, ankouraz zot e donn zot en pti bon pti zafer pour Christmas. Lo kote bann lasosyasyon, i annan kat ki ti ganny nominen. Sa i Lasosyasyon Alzheimer Sesel, Les Li Viv, WASO e Sosyete Biblik Sesel. Ganyan ti Les Li Viv. Sa lasosyasyon in resevwar 100 000 roupi, trofe e osi en tiket avyon dan destinasyon Air Seychelles. Les Li Viv in la pandan 25 an, e i fer li sa 26 an la. E pour nou, ozordi swar, sa award i vreman en gran soulazman, akoz nou annan bann marmay, vreman kantite marmay ki la avek nou, kot zot osi zot bezwen led, e sa la award i ava al towards ed sa bann marmay dan zot bann keksoz ki zot anvi fer. Nou rod tou sort sponsor ki nou kapab, pour nou kapab donn zot en pti allowance pour zot kapab survive, en fason pour zot kapab sustain zot pti baba, ziska ler zot ganny zot pti baba, i zis lafason ki zot kapab gannyen. La pour sa, i a vin en fason pour nou kapab ed sa bann zenn. Pour award Achille Luc Kwame ki rekonpans volonter dan domenn lapoezi, aktivis lanvironnman e kiltir parmi lezot ankor, ti annan de nominen, Tony Gilbert, mye koni konman Raspik, e etidyan Alvania Lawen, ki'n osi ranport sa kategori. Sa enn kategori in zize dapre swa piblik. E Alvania in osi resevwar en trofe e tiket avyon. I dir i ti ganny nominen par zanmi e depi tre zenn i pe partisip dan bann aktivite volonter ansanm avek son ser zimel Natalia. Mon santi mon very emosyonnel. Mon very proud osi ki mon ganny rekonnet la e mon remersye tou dimoun ki'n part of mon whole journey. I annan en gran lalis dimoun e zot konnen lekel zot, mon dir zot mersi. E mon santi mon pa ti pe vreman ekspekte. Mon war, si mon pou be honest, mon war ki mon deserve akoz mon dedye mon lavi depi 9 an, laz 9 an ziska la pour travay volonter san ekspekte nanryen. Mon ti ekspekte li ki gannyen. E sanmenm sa in pran mwan en pti pe sok ozordi ki war mon pe plere. Pour mwan, konman sa i konman, i parey en win pour nou toulede akoz nou fer menm keksoz. Toulezour, i annan endividi oubyen en group dimoun ki fer en aksyon ki anmenn en sanzman, en diferans dan lavi kominote ki i pe viv ladan. Ler zot pe fer sa, sa bann volonter pe osi kree sa lyen sosyal dan kominote e pe donn en lavwa bann ki pli vilnerab. Zot pasyon e zot dezir pour fer tousala san ganny nanryen an retour, i ganny byen apresye. Zot fer sa akoz zot anvi vwar sa lemonn avek Sesel en meyer landrwa pour viv ladan. Siklonn Delma pe anmenn en pe move tan dan rezyon Aldabra e Astove avek gro lapli e divan. Meteorolozis senior Gérard Bijou i dir ki apartir demen sa sistenm pou desann dan sid e sa i a fer ki letan lo Mahé e bann zil pros pou reste kler. Pour la, pour le moman, dan sa siklonn tropikal Belna, ki ganny trouve apepre 130 kilomet sides avek Aldabra. E pour le moman, i pe enfliyans en pti pe letan lo Aldabra, menm en pti pe dan rezyon Astove, kot lenspekter pe ganny en pe gro divan, e menm en pe lapli. E gradyelman, pour al en pti pe lo demen, nou pou war sistenm i desann pli anba dan sid, e letan pou konmans amelyore lo sa bann zil dan sid apartir lo demen. Avek sa sistenm anba dan sid, nou ekspekte dan rezyon Mahé, bann zil pros, nou kontinyelman reste ase bon letan pour sa de trwa zour pe vini. Ansoleye e menm divan ase leze. Sesel in ankor enn fwa ganny swazir pour partisip dan en proze kot bann gro balon avek lekipman syantifik i konmans ganny large dan ler. Sa bann balon, stratospheric balloon, pe ganny large dan ler kot i kapab anmas lenformasyon syantifik lo letan. An 2000, Sesel in deza ganny swazir pour en proze parey. Se Lazans National Centre for Space Studies ki pe fer sa proze an kolaborasyon avek Lotorite Meteorolozi Sesel. Kat balon parey, stratospheric balloons, in deza ganny large apartir Erport Enternasyonal Sesel. Sa bann balon ki atase avek bann lekipman syantifik pour permet akse avek rikord lenformasyon ki anmase, i ganny large aswar apre ki dernyen vol avyon in fini pour sekirite lavyasyon. I osi atase avek en lekipman ki anpese ki sa balon i enterfer avek aktivite lavyasyon. En lekipman ki osi kapab detekte si i annan keksoz mal avek sa balon. Premye balon ti ganny large le 11 Novanm e katriyenm le 27 Novanm. Dapre lenformasyon kolekte, sa kat balon in deza pe flote dan ler par lao Losean Pasifik. Zot pou fer letour lemonn, sirtou obor bann rezyon ekwatoryal. An tou, Lazans National Centre for Space Studies, CNES, baze Lafrans, i ekspekte larg wit sa bann balon ki pou kolekte lenformasyon syantifik lo letan. Sa i en proze an kolaborasyon avek Lotorite Meteorolozi Sesel. Bann lenformasyon ki zot anmase, i ganny partaze. I pa zis avek Biro Meteorolozi Sesel, me avek tou biro meteorolozi otour lemonn, sirtou bann pei ki dan lekwater. Sa i enn. OK, nou ganny sa bann lenformasyon pour nou kapab met en pti pe dan nou forecast. Akoz sa bann lenformasyon i la pour zot kapab amelyor sa bann previzyon ki zot fer nimerik. E nou, letan nou gannyen, definitivman, i pou ed nou pour nou come up avek en pli bon forecast. E nou kapab vwar, mon krwar Seselwa i kapab remarke pour dir, de plizanpli, Biro Meteorolozi zot forecast pe vin en pti pe pli accurate. Kanmenm i pa tro accurate, me selman pli accurate dapre sa bann lenformasyon ki nou servi. Epi osi, i benefisye Sesel en kantite ekonomikman. Letan nou regard sa kanpanny i vin Sesel, i annan en kantite lozistik ki ganny mete. Sa proze nonmen Strateole 2, i enn ki pe prepar bann syantis pour en proze prensipal syantifik an 2021 e 2024. Responsab proze, Philippe Coquerez, i dir ki Sesel i landrwa ideal pour lans sa bann balon. Seychelles is top at this level. Africa is good too. Gabon, for instance, is very good, but Seychelles is top. We have a very good relationship with Seychelles. In logistics, the country is fine, safety, you know, all this is taken into account. Sa bann balon i ekspekte kapab donn lenformasyon lo fason pour amelyor mezir divan dan rezyon tropik avek en nouvo satelit. En rezyon ki bann syantis i dir mezir divan pa tro bon. Enn fwa dan ler, i annan dimoun kot baz CNES Lafrans ki toultan pe sirvey zot mouvman. The part of the atmosphere located between 14 and 20 kilometers altitude all along the tropics. And this region of the atmosphere is really very important for the climate, as it is the gateway for atmospheric spaces in the troposphere that can enter the stratosphere. And among the spaces we are interested in with Strateole 2 are the greenhouse gases, like water vapor, which is the most important greenhouse gases. And we want to understand how water vapor is injected into the stratosphere, because we have seen over the past year that there have been huge variations of the stratospheric water vapor content, and we are not still fully sure to understand why. Sa bann balon i kapab reste dan ler pour anviron 3 mwan. Apre sa, lazans CNES i servi en teknolozi ki aret fonksyon sa bann balon, la i dezentegre par pti bout, ki fer ki sekirite imen pa ganny afekte. Ankor kat sa bann balon i ekspekte ganny large ankor dan ler apartir erport enternasyonal. En proze ki pe kout lazans CNES anviron 30 milyon ero. En group Sri Lanka ki pe viv e travay Sesel in ozordi fer en zes saritab kot zot in volonterman donn disan. I fer plis ki 10 an ki sa lasosyasyon pe fer sa zes e ogmant kantite disan ki annan dan blood bank. Ver 9 er mwens en kar, kot sant transfizyon disan kot lopital Sesel. Deza en ventenn manm lasosyasyon Sri Lanka isi Sesel ti'n deza arive pe pas atraver diferan prosedir pour fer sir ki zot kapab donn disan. E ver 10 er mwens en kar bomaten, ti annan plizyer manm sa lasosyasyon ki ti'n deza konmans donn disan. E par 1 er apremidi, en swasantenn dimoun ti'n deza fer sa zes saritab, volonterman donn zot disan pour ogmant nivo stok dan blood bank. So sa en levennman nou fer toulezan, nou war li enportan pour nou kontribye, pour nou fer sa kalite donasyon Sesel, vi ki nou annan en kantite dimoun ki travay isi sorti Sri Lanka. So ozordi nou pe ekspekte apepre 60 partisipan pour vin donn disan ozordi. Nou ti a kontan remersye sa bann dimoun ki'n pran sa letan ek sa zefor pour vini. E nou ti a kontan fer sir pour dir nou fer sa levennman toulezan, so that i annan keksoz ki nou fer pour lasosyete, anefe. Dokter Maria Valentin i dir ki zot in remarke ki deplizanpli se bann etranze ki pe tant pour vin devan pour vin donn disan. I dir ki sitiasyon i kritik, vi ki tre pe Seselwa pe fer sa zes imaniter pour donn disan. Me ki sitiasyon blood bank an se moman? I pa plen, me selman nou pe sey try nou best konmsi pour nou meet necessity with demands. Nou mank Seselwa. I pa kritik of nou napa disan, me selman nou mank Seselwa donors li menm. Nou ganny plis donors ki foreign donors, especially from Lenn, from Sri Lanka, parey ozordi nou pe fer sa levennman. E nou annan sa mankman dan blood donors pour Seselwa zot menm, akoz nou annan diferan demand, e ler nou meet nesesite, demand i pa vreman tonm equalize, normalman i sipoze equalize, parski ler nou get bann ka, bann emergency cases anler ki vini as well as bann selective surgery ki require blood donation, and nou mankman plizoumwen dan sa bann staz. Dokter Valentin i dir ki touzour annan demann pour plis dimoun vin donn disan, en senp aksyon ki kapab sov en lavi. Toultan i pli bon ler nou kapab osi involve nou menm nou prop popilasyon dan sa participation of humanitarian act, parski i zot menm zot fanmir, demen ou pa konnen zot fanmir, zot zanmi, zot vwazen ki kapab dan nenport sitiasyon, en aksidan. E la dan sa ka nou pou bezwen blood donors e nou pa kapab zis rely only on foreigners pour fer sa bann keksoz parey. Nou bezwen osi nou prop Seselwa as well be motivated, conscious, annan sa culture pour realize pour dir as well mon fanmir demen kapab dan sa sitiasyon e mwan osi mon bezwen fer sa humanitarian act. Trass, Fermye Baie Sainte Anne, Anse Kerlan, Avant-Garde, i bann lorganizasyon non-gouvernmantal lo Praslin ki'n benefisye avek finansman gouvernman Ostralyen pour zot enplimant zot bann proze lo sa zil. Sa finansman i vin atraver SGF, Small Grants Program, e reprezantan GEF isi ansanm avek en zofisye sorti kot son sekretarya New York e en reprezantan UNDP ti zwenn avek sa bann NGO pour evalye e prezant rezilta sa bann proze. An zeneral, sa bann proze in en sikse malgre serten defi. Plizyer NGO lo Praslin in benefisye anba Global Environment Facility Small Grant Program, e la nou pe koz progranm gouvernman Ostralyen. Lobzektif sa rankont sete pour zwenn avek bann ki'n benefisye anba sa progranm. I annan plizyer progranm ki kapab asiste bann NGO avek finansman. Bon, grants program i peser, i annan bokou. Par egzanp, nou annan Small Grants Program menm, ki nou baze kot UNDP, ki nou annan nou moman ki nou lans nou lapel pour proze, bann dimoun i fer aplikasyon. Apre, i annan bann lezot, parey C4, ki'n vini lo dernyerman, nou annan bann fon enternasyonal ki bann NGO zot menm, zot konnen kote pour al tap laport. Apre, nou ti annan sa fon Environment Trust Fund ki malerezman nou'n aprann ki pou fermen byento. E se bann resours ki nou met a zot dispozisyon pour zot kapab adres serten problenm ki zot annan. Menm zot annan bann channel delo ki antre anba later e i afekte zot later. So, ler nou fer sa proze, nou rod bann mezir koreksyon pour sa. E i annan en sibstans ki apel gypsum salt, ki zot melanz avek zot later, e zot kree sa koreksyon ki zot kapab plante. Apre, anmenmtan, letan ki zot ti'n konmans sa proze, zot ti ankor pe rod led, nou ti annan Trass ki osi ti benefisye en bout avek sa gouvernman Ostralyen, e Trass ansanm avek Fermye, zot ti pe restore sa larivyer anler, pour zot kapab ganny delo, pour kapab koup sa salen dan zot later. So, ler zot in ganny sa delo, prezan lot lorganizasyon in kontinyen tap laport, Comesa in antre, ki'n konplimant sa proze, ki'n donn zot basen prezan pour anmas sa delo ki nou pe fer provizyon pour zot. Serten fermye lo Praslin in rankontre problenm salinasyon ki melanz avek delo ki zot aroz zot plant avek, e zot in benefisye avek don gouvernman Ostralyen. Small Grants Program, par egzanp, ler nou annan lapel pour proze, nou pibliye, so nou met dan zournal, nou anvoy email partou, nou sirkile, e tou NGOs i ganny lenformasyon, apre nou finans NGOs, me pa dir ki bann departman gouvernman, bann lezot seksyon pa benefisye. Zot travay ansanm, e i annan bann keksoz ki gouvernman petet ki ti devret pe fer, oubyen ki kapab pe fer, me petet ki osi annan konstrent resours imen, resours finansyel, e sa bann proze i ede pour adres serten nou bann stratezi, nou bann plan d'aksyon pour gouvernman. I vin en travay nasyonal. Anse Kerlan Avant-Garde ti ganny reprezante dan sa workshop. Sa NGO pe travay lo lerozyon lakot ki pe afekte sa vilaz, sirtou letan i annan gran mare. Nou'n war serten rezilta ki nou'n pas ladan. E i pa bann keksoz ki'n fasil over the years, ki ler nou'n konmanse pour nou kapab rod en solisyon pour nou problenm. Therefore, i byen ki nou konpare osi, e sa i montre konfidans ant tou bann partners, bann dimoun ki la, e apre bann dimoun ki le vin fer sa bann louvraz pli tar. Pour nou, sa i tre enportan. Definitivman, i ti'n benefisye. Me selman nou ti a kontan kekfwa si ti'n ganny plis lasistans. Parey nou osi, nou konman konman lo kote nou proze pour nou, nou ti a kontan ki nou ganny plis larzan pour kapab siport. E pour la, mon lans en lapel osi avek bann endividi oubyen bann biznes, menm gouvernman, pour donn led sa bann dimoun. Busy Signal e Kenyatta Hill isi Sesel pour en konser lo Mahé demen swar. Sa santer Zamaiken i rekoni enternasyonalman avek son bann sanson reggae e dancehall. In dir Dimans i pou prezant serten sanson lo son nouvo album avek son bann fan Seselwa. Busy Signal in osi sant en ekstre sanson Perfect Spot pour SBC. Well, just come out, as Busy say, I'm gonna keep it busy. And we're gonna keep it roots to the culture. We're expecting to see all our fans. And they can expect to get reggae music at its highest level. I would say reggae music on another level. Reggae dancehall music on another level because, I mean, very professional at what he does. And I think I do a Big time. Great job. Great job too. Great job. Big time. Yeah, I mean, the people dem, we just want to give the people dem 100%. I never try to shortchange the people, ever, nowhere. You know, wherever I go, I try to give them. Give 120%. Yeah, man. Full. Because now, how would you be recommended after that? You know what I mean? I came here before, and I'm here again with the blessing, and, you know, it's a recommendation. You know what I mean? That in itself shows that, yes, we did great in whatever we do the last time. And now we're here to do the same or better than the last time. You know what I mean? To represent the music, represent ourselves, represent the culture. Gosh, baby, baby, come back. You know you're all that I've got. Come on, come on, girl. I hope they know this is me. Come on. Oh gosh, I can't deny the fact that you got the perfect spot. Come on, come on, girl. Lapolis in raporte ki Lawrence Anakura, en zonm 45 an ki reste Mont Buxton, in kondannen pour lofans bles son kanmarad avek lentansyon pour koz dimal grav e pour kas lakaz. Anakura in kondann 6 an 4 mwan e 3 an 3 mwan pour sa de lofans. Ziz Lakour Siprem in ordonnen ki sa santans i mars ansanm e letan ki in fer lo rimann i ganny redwir lo son santans. Sa lensidan ti arive le 15 Septanm 2018. Prezidan Danny Faure i kit pei demen pour partisip dan 9yenm Some Lafrik, Karaib e Pasifik pour bann sef deta ki pou fer le 9 ziska le 10 sa mwan dan kapital Kenya, Nairobi. Tenm sa some i en rezyon Lafrik, Karaib e Pasifik transformen, reste angaze pour ranforsi partisipasyon pour tou son pei manm. Vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv.